ja tere tulemast tagasi vaatama Õhtulehe muusikasaadet Mis muss on? See on saade, kus me räägime muusikast. Täna külas Ain Nuffin. Tere tulemast! Tervist! Mulle meeldib alustada saadet sellega, et ma põhjendan kõigile, miks ma kedagi saatesse olen kutsunud. Sinu puhul täpselt samamoodi. Sul on hea lihtne. Sul mõnda aega tagasi ilmus album Multivers. Räägime natukene sellest, kuidas see sündis, kaua sa selle kallal vaeva nägid ja midagi veel põnevat loomeprotsessist. 2015 hakkasin tegema neid asju. See juudus. Ja see on suht kaua tehtud kaunikene selles suhtes, et said valitud 5 aasta parimad lood sinna plaadile pandud. Vormistatud tervikuks koos Kido abiga, kes kõik ilusti kokku miksis. Milline kõige vanem lugu on selle pealt? Kõige vanem lugu on Mõista. See oligi nii 2015 umbes kirjutatud. Seal hästi palju muusikatel on see teema, et sul on album ja see album moodustab nagu tervikult. Kas need nii-öelda kokku sobitatud palad 5 aasta jooksul ka mingisuguse ühtse nii-öelda true line'i moodustavad? No ma ütleks, et see nagu mingi concept album on, aga küll aga on seal lihtsalt kõige paremad lood välja valitud. See on nagu see personaalne lugu lihtsalt. Jaa, et see ühtne kontseptsioon on, et need on mu viimase 5 aasta kõige paremad lood põhimõtteliselt. On sul nagu mõni lemmik lugu ka sealt võtta kohe laksust? Viimased, need just viimati sai tehtud, need vist on ikka peaaegu iga ühel lemmikud. Et Lilla Udu vast ja Trellid meeldib mulle endale näiteks. Sellepärast sai endale ka videot tehtud. Mis sinu jaoks tegelikult räppi juures tähtis on? Kas see, et tal on nagu mingi sõnum, et oleks midagi öelda, või siis see on esmatähtis, et kõlaks hästi, et oleks nagu sõik vinge? Raudpolt kombinatsioon kahest. Ma olen nagu sellest koolkonnast, kus tekstil on nagu suht suur osatähtsus. Samal ajal tekst peab olema siis selline, et seal on nagu sõnum, ühtne sõnum läbi terve loo. Samal ajal on nagu riime palju. Sõnad on huvitavad, et see kasutab mingid süksid nagu riime, mida on mingi 3000 inimest nagu varem kasutanud. Et ma olen sellest koolkonnast ja õnneks on Eestis veel teisigi, kes seda asja viljelevad. Kes on nüüd teised on? No ma võin paugust kohe öelda, et Krik näiteks, siis Manipulated Minds teeb suht süksid asja nagu riimimängud, süüke sõnumiga asi. Kulgur, kes plaadi peal kaasa tegi, Trellide loos. Ja neid on veel, ma ei tea, Ingmar Gailit, Max Tract kisub sinna poole mingil määral, et ikka tehakse, jah. Ma ei tea, kui paljud nagu aru saavad sellest, et nagu see siukse taatusega on tehtud, aga kuulake ja saate aru. Sa plaadi räpid Skito ja Otto taustad läinud. Kuidas selline kooslus sündis üldse? Ja kas on nagu mingi siukest tunnet, et tahaks, et keegi veel oleks esindatud seal, et kelle biitide peale sa tegelikult nagu veel tahaksid teha? Critical hit me up. Ei tegelikult teha, Otto ja Skidoga on siuke naturaalselt tuleb ja teame üksteist juba mingi 10 aastat pluss, ma arvan. Ja sound, vibe, kõik klapib, nii et see on siuke nagu loogiline valik. Aga kui kellegi on mingid huvitavaid taustaseid saata, siis kindlasti tehke seda. Paneme praegu ekraanil lihtsalt mingi maili linki, et saada siia. Sa rääksid enne Lillast Udust ja ma mõtlesin, et nagu sellega seoses ma tahaks küsida veid sellise ühe provotseeriva küsimuse. Ma arvan, et see on nagu selline nii-öelda meie ajastu räpparite kuidagi selline stamp element, et kaua viitsitakse seda kanepi räppi teha? Nii kaua kui kanepi tehakse, ma arvan. Kas nagu sellest ära ei tüüdine? No selle loo puhul ma nagu proovisin kuidagi niimoodi natukene mitte nii väga ümber nurga nagu sellest rääkida, kes nagu pühendub või nagu süvitsi läheb, see saab muidugi aru, aga niisama kuulates võibolla keskmine inimene nagu ei tajuga ära, et see mingil süksel teemal on. Aga ma arvangi, et nagu alati saab mingit vana teemat ka kuidagi uut moodi huvitavalt nagu avada, et see oligi minu katse nagu sellest. Aga see on selline kohustuslik lugu, et see peab olema seal plaadi peal olemas. See, jah, ma ei ütleks, et see kohustuslik on, aga see mulle endale see kogu track ja selle saamislugu nagu meeldis. Kes on Eestis kõige parema kanepi loodinud? See on hea küsimus.
suur pilt ma ei ütleks, et on nagu päris siuke lugu, kui seal referents on, aga ma arvan, et võib-olla pühapäeva suitsetaja memuaarid või, see on siis Noise Makers. Ja minu mõte kulgus ka kuskil sinna poole. Sul on plaat nüüd vöö alla põhimõtteliselt, on ju. Mis edasi saab, kas teed musti tegemist vahepeal pausi ka või või lähed nagu sama tempo edasi? Samamoodi edasi. Ja, me siin oleme plaane haudunud. Mõte on teha paar EP-d erinevate produtsentidega. Siuksed lühemad projektid. Ja võib-olla siis nagu rohkem kontseptuaalselt ka, kui see viimane üllitis. Kes sul sõelal on? No mõned päevad tagasi just Otto käis läbi mu poolt, panime mingi plaani paika, valisime taustad välja. Sealt tuleb ja Skido, ma olen täiesti kindel, et on veel päris sellega, kuigi ma ei ole taga rääkinud veel. Aga tuleb, ma küsin veel inimest, et ma veel ei taha nagu name droppida, sest et lukus ei ole, aga... Sul on võimalus nagu praegu name droppida ja siis kui saade välja tuleb, siis sa oled nagu nendega rääkida. Ei, ma praegu jätan asja niimoodi. Igaks juhuks, mine sa tea. Kui tähtis on see tänapäeval, et füüsiline plaat nagu välja anda? Ega vist väga ei ole. Ma ei tea, kõik streamivad nii kui nii, et see on siuke võibolla nagu... Ma ei tea, kollektsionääri asi rohkem või, kes seda füüsilist albumit tahab, et noored vist kõik pigem kuulavad kuskilt Spotifyst ja niimoodi. Hiljuti lugesin sinu kohta seda, et sind iseloomustati või õigemini sinu muusikat iseloomustati sellisena, et sa jääd nii-öelda enda liistadele truuks, et sul on nagu sõike ühtne läbiv stiil, et ei ole sellist nagu sõikest eksperimenteerimist ja veiderdamist, heas mõttes veiderdamist, aga kas sa ei ole kunagi mõelnud, et katsetaks nagu midagi teissugust, mingit teist stiili? Ma olen katsetanud ühteist, aga proovisin teha mingi üks trappi vaibiga loo, aga see ei kukkunud nagu kõige paremini välja. Ma arvan, et ma ikkagi jään enda asja juurde ja siis vaatan, kuidas see edasi kulgeb, et see tuulelipu teema nagu väga kaugele ei vii. Meie järgmine segment kannab pealkirja slaidi mu DM-idesse. See tähendab seda, et küsijateks olite hoopis teie, kes te õhtule Instagramist selle küsimustega üles leidsite. Ning siia nii mõndagi saabus. Mõned on natukene humoorikamad küsimused kui teised. Esimene küsimus sinu lugudest peegeldub, et oled suur Donald Trumpi toetaja. Kas must läheb veel vihasemaks? No seda ma öelda ei saaks, et olen toetaja. Ma ei tea, kas teda presidendile enam toetada ei saa. No selleks ajaks, kui see välja tuleb, kohe kindlasti mitte. Yeah. Aga ei, see ei vasta tõele. Järgmine küsib, nägin sind hiljuti kandmas hashtag Team AG Pusa. Keda veel Eesti räpparitest fännad? Ei, üks pusa mul kapis ei ole. Team AG. Kas see... Ei, ma ei tea, mis see on. Ma ei tea, mis see on, aga üks pusa mul ei ole. Eesti räpparitest muidu fänn on... Krik, Manipulated Minds, Max Tract, Ingmar Gailit, Kulgur, nii palju kui tal mussi on, kõik kuulan läbi 1000 korda. Kindlasti veel mingid artistid, keda kohe praegu meelde ei tule, aga on veel tehakse. Kus Kulguri plaat on? Kulguri plaat on sahtlis. Kas Netflix ja chill või kino tiks? Võt, see on hea küsimus. Ma Netflixi nii väga ei vaata, küll aga ma vaatan palju filme. Ma vaatan kodus peaaegu igapäev mõnda filmi. Pigem ikka kodus vist, kinos nii väga käin. Praegu ei saa ka, saab. Kui saade välja tuleb, siis võibolla enam ei saa. Kes on kõige enam underrated Eesti räpparid? See ka hea küsimus muidugi. No Kulgur on kindlasti underrated, teda väga ei tunta. Siis... Kui sealt sahtlist välja tuleks, siis oleks võibolla nagu tõenäolisem. Jah. Dewey, ma arvan, on underrated. Minds ilmselt vääriks rohkem tähelepanu, kui neil on. Vast nii ongi enam vähem. Aga kes on kõige ülehinnatumad? Kõige ülehinnatumad? See on võimalus paugutama hakata. Võt, ma nüüd mõtlen, kas ma annan poliit korrektse vastuse või mitte. Mõõdame läbi kõik plussid ja miinused. Üle hinnatu, no 5 miinust mind etab suht külmaks näiteks, ma seda teemat ei kammi eriti.
Aga enamike puhul on ikkagi see, et need kõik, kes on kuhugi tippu jõudnud, et neile suured respektid. Et... Kas ansambel Pitsa on hip-hop? Kui on, siis miks? Igaks juhuks tuletame meelde, mis bändiga tegu on. Ma ei tea, ma ütleks, et ikka on hip-hop, lihtsalt praegu aastal 2020 on probleem selles, et meil ei ole nagu mingid ala jaotusi nii väga tehtud, et see on võibolla mingi, ma ei tea, EDM-hop või? Ning finissioon on lähedal, uurime veel kiirelt, mida lähitulevik meile toob. Kas sul detsembris midagi põnevat toimub? Sünnipäev on. Detsembris ma arvan, et toimub küll põnevaid asja, sest et kindlasti tuleb Safri alt uut mussi välja. Mis on Safer? On, see on label, kuhu alla on koondunud erinevad Eesti artistid. Hetkel on Kriki ja minu plaat sealt välja antud ja... Mussi tuleb juurde. Kui te seda kuulete, siis on Meister Mauri video väljas, küüslaugu video, tšekiga välja. Ja veel tuleb. Aitäh, Ain, et tulid. Ning enne veel, kui teid täielikult puhkama saadame, siis viskame pilgu peale Ain Nufin loole Lillaudu. Ai. Sõbrad appi tuld, koonused on pakitud A meil on valmidus, sooritada tarbitus Suuremad sorti, panen uuemad sorti Proovi seda korki ja jäid jumala orki Ära kohku, ega ma siin tulista Vaid pakassist võtan pesa palli kurika Kui mul plaanis pole tümitada nägusi Kui märuli filmis, vaid sütitada plärusi Sinudu on lilla ja pilvised ilmad ja kinnised silmad Ja kell on küll hilja, kui koju ei minda Meil on klapitud rahad ja pakitud kahad, sest elu on takistusrada, siin proovid tampida maha Seega põhjust pu vaja, põhjus on fuckit ma tahan Lihtsalt astud toast välja, kui sul hapniku vaja Minu pool ei piilu popo kaitiku tagant Minu pool on popo ammu kastis ja magab Võta rahulikult ära, paabista Peter Täna meil ei ole mitte kuhugi kiiret Kiigel hapu Sel rulli riisla või piibel